cria. Ils étaient vaincus. Mais, coûte que coûte, pour que l'Allemand n'ait pu tout broyer, il fallait sauver l'armée en déroute. Un régiment seul osa l'essayer. On le vit, ayant toutes les audaces, sur un terrain nu posté sans faiblir, défier ainsi les profondes masses qui, de toutes parts, venaient l'assaillir. Et s'il résistait, seul tenait tête, à leur flot pressé pareil à la mer, c'est qu'il espérait grandir la défaite, dont le souvenir serait moins amer. Le combat fut long, implacable, horrible, et tous ces martyrs s'étant fait hacher, leur dernier sommeil parut si terrible que les ennemis n'osaient approcher. Le torrent passa, dans la même fosse, sans les distinguer on mit ses héros, et le lieu qui vit la mêlée atroce fut pour nos soldats le champ du repos. Puis, quand de la lutte effaçant la trace, un gazon épais vint les recouvrir, 2 bâtons en croix dirent seuls la place où ces fiers Français avaient su mourir. Ah, 12 ans après, sur cette colline que les Allemands voudraient oublier, la petite croix avait pris racine, était devenue un grand peuplier. Dans ses longs rameaux brillait l'espérance, son faîte élevé qu'on voyait verdir, au cœur alsacien rappelait la France, qui dans le malheur avait su grandir. Un matin que tout était près d'éclore, rayon du printemps sentit les frissons, et que les oiseaux saluaient l'aurore dans le peuplier plein de leurs chansons. Tandis que montait la brise attiédie, on vit des Prussiens passer stupéfaits. Au sommet de l'arbre, une main hardie avait osé mettre un drapeau français. Pendant 4 jours, en roi de l'espace, il cingla, vainqueur, les cieux emporprés. Pas un Alsacien, malgré la menace, ne voulut toucher à ses plis sacrés. En vain, des soldats tentaient l'aventure. Ils flottaient toujours par les vents battus. On dit ordonner, pour venger l'injure, que le peuplier serait abattu. Le tronc fut taché jusqu'au ras de terre, mais le lendemain, sur ce fier débris, les lourds Allemands, blêmes de colère, lurent en français, mort pour son pays.